Дорога церква Христова, дорогі діти Божі, вітаю вас. Сьогодні ми прийшли прославити ім'я Господа на цьому місці святому. Господи, прибудь з нами. Господи, благослови всіх, хто співати буде, хто проповідувати буде. Всіх, всіх, Господи, благослови. Господи, благослови наш Житомир, дякую за охрану Твою Господи, за щиту. Молилися люди, слава Богу, народ Божий не вмолкає, і Господь нас береже. Дякую тобі за все, благослови наш Житомир, благослови всі церкви, які сьогодні славити будуть Господа, всю Україну і всіх дітей Божих по всьому земному шару. Благослови тих, що не знають тебе. Благослови тих, хто стремиться до тебе і вже є віруючі, які нуждаються в молитвах, піддержки, хто ранений, хто, кого душа страдає. В кожного різні проблеми. Господи, почуй, хто взиває до тебе і дай їм, те, що вони просять, Помилуй їх, Рідний, близький, також прошу помилування всіх. Хто не знає, ще тебе, Господи, а я буду прославляти Тебе псалмами. <кій> Псалом. Господи, я взиваю к тебе. Господи, я взываю к Тебе, Господи, Ты один лишь помощник в борьбе. Прибудь же со мной, о Боже благой, меня охраняй на пути своею рукой прибуже со мной о боже благой меня охраняй на пути своею могущей рукой господи сколько горя вокруг Господи, Ты один лишь надежный мой друг. В сердечной мольбе взываю к Тебе и тайную сердца тоску Тебе одному приношу. В сердечной мольбе к тебе и тайную сердца тоску тебе одному приношу. Господи, ты надежда моя, Господи, на тебя полагаюсь я. И всею душой стремлюсь быть с тобой, В той вечной стране, где всегда Царит мир и дивный покой. И всею душой стремлюсь быть с тобой, В той вечной стране, где всегда. Царит мир и дивный покой. Аллилуйя. Псалом часы тревог, уныния и сомнения. Часы тревог, уныния и сомнения, не видя света, света пред собой душа болит, терзается в Спешу, Господь, прийти к Тебе с молитвой. Как счастлив я, что я Христа имею. Как счастлив я, что Он все сам. Живу я им об этом не жалею, как счастье я, что он всегда со мной, друг мой, о образивный, кроткий и смиренный, Христос Господь. Не дал упасть под тяжестью креста. Как счастлив я, что я Христа имею. Как счастлив я, что он всегда со мной. Живу я им об этом не жалею. Как счастье я, что он со мной, друг мой. Кому пойду я в горести сердечной, С участием кто протянет руку мне. просил, меня привлю себе. Но мне порой так тяжело бывает, И, кажется, оставил меня Бог. Но вновь душа, слава Я не оставлю, я люблю тебя. Как счастлив я, что я Христа имею. Как счастлив я, что Он всегда со мной. Живу я им, об этом не жалею. Как счастлив я, что он со мной, друг, друг мой. Нам жизнь дана не для пустых мечтаний, не для служения Царству суеты, но чтобы в ней Среди земных скитаний Найти следы Небесной красоты Нам жизнь дана, чтобы обрести спасение И всю ее Иисусу посвятить, служить Ему и в жизни нам хождение себе самом Христа отобразить. Нам жизнь дана нести святое слово, Среди людей томящихся в грехах, И чтобы я им ты были готовы Служить Христу и в горе, и в скорбях. Сомнением проникающим порою как христиане смело скажем прочь, наш друг Христос божественной рукой поможет все преграды превозмочь. Земная жизнь сурово нас встречает. Но мы пришли сюда не пировать, Вокруг нас мир не погибает, А мы желаем грешников спасать. Мы молимся, и Бог в мольбе внимает, Он хочет просьбы наши Исполнять Он хочет силы и здоровье дать нам, чтоб здесь живя, Его нам прославлять. <клес> Псалом, если скорбь и печаль у тебя на душе. Если скорбь и печаль у тебя на душе, Если жизненный путь утомляет, И твой дух изнемог от житейской борьбы, И молитвы огонь, Угасает. Помни, твой спаситель с тобой. Помни, он дарует покой, бодрствуй. Скоро время придет и искупитель к себе нас возьмет. Не легко нам тернистой тропою идти. Всюду враг и искуси те встречает, И слабеем порою в далеком пути. Беспросветная боль, ночь Окружает, помни, твой спаситель с тобой, он с тобой помни, Он дарует покой, бодрствуй, скоро время придет, Искупитель к себе нас возьмет. будем томиться в пустыне сухой. Скоро светом восток озарится, И рассеется мрак, что покрыл лик земной, И на землю Господь возвратится помни, Твой Спаситель с тобой, Он с тобой, помни, Он дарует покой. Бодрствуй, скоро время придет, да придет, И Искупитель к себе нас возьмет. псалом. Христос є скеля, хвонтан з якої Христос є скеля, хвонтан з якої лється. Води цілющої, що дай життя тобі. Христос є скеля, Вода з якої є, вода жива, що дасть тобі життя нове. Коли хто прагне, хай приходить з неї У Освіжить душу і все єство Твоє. Христос є єскем. Вода з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Христос лівея на ланах квітучих, троянда біла свіжа і саду сарон. Христо життяю любов понад любов'ю. Він той, хто нам своє спасіння подає, коли хто прагне, хай приходить з неї п'єм Освіжить душу і все єство своє. Христос єскеля, вода з якої якоїся, вода жива, що дасть тобі життя нове. Амінь. Псалом на чудовій Україні квіти розцвітають. На чудовій Україні квіти розцвітають, як багато українців Бога ще не знають, але його батьків голос ніжно так лунає, на весілля Христа Сина всіх Він закликає. Україно, україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один, лиш тільки в силі, в час кризи катастроф немуненька. Немовлятко Він тебе кохає в покаянні, іди до нього, Він усіх прощає, і серденька свого двері відкрий середини, дасть тобі Христос спасіння та ще й для родини. Україно, україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі, зберегти в час кризи і катастроф. Християни в нашім краї. Просимо вас нині, живіт в мирі та й любові, як в Божій родині, як буде Богу служити ближнього кохати. малювничий край наш буде Бог благословляти. Україно, україно щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризі і катастроф. А -а -а. А -а -а.